Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Vigo Feril Farelino dengan NPM akhir 147. Saya berasal dari Fakultas Pertanian Program Studi Agribisnis. Saya sedang mengerjakan tugas evaluasi akhir semester di kelas Bela Negara G170. Pada video ini, saya akan membahas artikel yang berjudul Implementasi Nilai Bela Negara Melalui Pembangunan Pertanian Berkelanjutan di Indonesia. Bela negara tidak hanya dimaknai dengan pertahanan militer, tetapi juga dapat diwujudkan melalui peran masyarakat sesuai bidang keahliannya. Dalam konteks ini, sektor pertanian memiliki peran yang sangat strategis karena berkaitan langsung dengan ketahanan pangan dan kemandirian bangsa. Nilai cinta tanah air dapat diterapkan melalui upaya memperkuat ketahanan pangan nasional. Mahasiswa pertanian berperan dalam penelitian peningkatan produktivitas, pengelolaan hama terpadu, serta penggunaan varietas unggul yang dapat merubah perubahan iklim. Ketahanan pangan yang kuat mencerminkan kedaulatan negara yang kuat. Selanjutnya, kesadaran berbangsa dan bernegara dapat diwujudkan melalui kegiatan edukasi dan pengabdian kepada masyarakat. Mahasiswa dapat melakukan penyuluhan kepada petani mengenai praktik budidaya yang baik, pemanfaatan teknologi pertanian, serta manajemen usaha tani. Kegiatan seperti KKN dan praktik lapangan menjadi sarana nyata penerapan nilai bela negara. Nilai kerelaan berkorban tercermin dari kesediaan mahasiswa menyumbangkan waktu, tenaga, dan ilmu untuk membantu para petani, termasuk dalam menghadapi gagal panen, serangan hama, maupun bencana pertanian. Kontribusi ini memperkuat stabilitas sosial dan ekonomi masyarakat pedesaan. Kemudian, kemampuan bela negara dapat diwujudkan melalui inovasi pertanian, seperti penggunaan teknologi digital, sistem irigasi efisien, biopestisida ramah lingkungan, hingga analisis data pertanian. Inovasi ini meningkatkan daya saing dan keberlanjutan sektor pertanian nasional. Sebagai kesimpulan, mahasiswa pertanian memiliki peran penting sebagai agen bela negara non-militer. Melalui inovasi, edukasi, dan pengabdian, pertanian berkelanjutan dapat menjadi fondasi kuat bagi ketahanan pangan dan kemandirian bangsa Indonesia. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.